Muy bien, Juan. Pero ya se volvió. ¿Ya se volvió otra vez? No, está grabando. Le has de haber puesto este ¡Así, en vez de Felipe! este. Me va a matar el Mondra. Ah, él. Entonces. Para decir, oye, nada más estabas a eso. ¡Ay! Cuenta. Cuenta. Cuenta, árbitro. Cuenta. No cantó por ser que silbó antes ella que antes de que tirara. Mayo. ¿Así es pausa? Sí. ¿Cuándo fue? No, está con... No, falta. ¿Y ahora qué con tu amigo? Que no se vino al juego. ¿Qué? No lo veo. ¿Está allá? ¿Hablas allá? sentadito. ¿Quién sabe? ¿Qué se enojó? ¿Se entró? ¿O qué? ¿Qué pasó ahí? No, quién sabe. Estábamos bien. Se ve que sí entrena. Algo que nosotros no hacemos. ¡Ay, no! ¿Cómo es posible? ¿Estoy grabando? Juego. Sigue. No. Eso. 22. Es que, ¿por qué palpita? Porque está grabando. Ah, perdón. Eso. Ay, nomás veo cómo se van moviendo.